Pauchapna man ka pauchap tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka vet uh Pa Pathian, nangma biakkhawmna program ka neiteu haw lei hetpi lei matpi a, nangma chu hi ka late ka ngaithau a, ka sakhawm u, thu poimawte ka ngaithau a, tu'hin la thu simkhawm kit thei dingin amau lei pui ta, la min lopi chawi hen la kiang kipakthu ka gen ahi. Nangma thu thiangtho sim gen ding ka hinau ah hin, ka mimal mal u ka poimaw dan dungzui chiat un nangma ei holimpi in ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang ka don uh ahi. Amen. Tu nitâk ah i thupi ding uh ka hung têl ka doi chu ahileh, bang gual ah tepte, bang gual ah hetzing la nuam em ti hi i thupi ding un vak gen hitin uh. Hi chu ei panpi dingin Bible châng Malaki bung 3, châng 16 a pat 18 chan hi vak sim hitin uh. Pêk 1248na nuai ahi. Thuthung lui tawh thuthung thak a kikhen dan chet ah, thuthung lui a pêk tawpna, pêk 1248na nuai ah, Malaki bung 3, châng 16 a pat a 18 hi châng têl ding un ka hung têl a. Malaki bung 3, châng 16 a kipat a châng 18 tiang. A pêk ah chun pêk 1248, 1248 nuai kha hi. Malaki bung 3, châng 16 a pat a 18. A ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Chun, Lalpa lau mite a kiho un, Lalpa'n tepte in a ngaitha. Lalpa za ah a min ngaitua zingte chu teptena lekhabu chun a ziklût tai. Sepai honte Lalpa chun amau chu kei â hin tiu in, thil ka hun bawl ni phat leh amau chu ka gochan bikte hin tiu in, min a nasep piak a chapa a duat gual un amau chu hawi ding ka hi. Zia tak chuleh midik leh midiklo kikhiak dan leh Pathian nasêm leh sêmlote kikhiakna muchian ta'n lau. Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. Kum 2019 bei ding ta ahi tawh kiton in, bang gual ah tepte hetzing la nuam em ti hi ngaitua leng ka nuam a. Zia teptena i ti pen hi ei nop leh da thu ei pua. Mi khat in ei chu study ei bawl ten inla ei tepte ten ziang leh kilungawi lo mai thei ahi. Maw, i phat lo vang leh kilungawi lo ding ahi. A pha pha i bawl leh chu ei tepte leu, ei mu leu i ti gui guina chu maw. Hinle i hinkhua tam zaw hi min ei tepte khan a, ei he khan a i tiu tam ahi. Ahinla tuni tak ah teptena lekhabu ziktu hi kua a hem i ti leh, nang nop leh da thu ahi pua, kei nop leh da thu ahi pua. Zia ei tepte ah ei zik zing chu kua a hem i ti leh, van Pathian ahi. Ei siampa ahi, bangkim hesuakpa ahi. Zia teptena lekhabu kizik ding ei siampa doidan ah kinga ahi, ti hi i hetmil lo ding ahi. I Bible hi hoi tak chan sim le chin u, i sim det det hoi tak study i bawl ahileh, Pathian in mi khenkhatte haw hi a tepte dan kizikna lekhabu hileh kilawm in het thei ding khop in a um ahi. Tuma lam khan le sermon in ka la gen ta. Vaihawmte bung 12na châng 8 a kipat châng 15 chan haw khu i sim ahileh, mi teptena lekhabu hileh kilawm khop in i Bible hi a la kizik ahi. Vak sim leng, Vaihawmte bung 12na ahi, hiti hung kizik ko hi chu. I Bible hi mite teptena hileh kilawm gual a kizikna chu châng 8 a kipat ahi, châng 15 tiang i sim ahileh, Ibzan vaihawmna tepte a um dan a kizik a, Elon a kizik a, Abdon a kizik a. Amau chu Pathian in bang gual in a la tepte em i ti ahileh, Ibzan chu hitin a kizik a, châng 8 a pat châng 10 chan in, ama nung ah chun Bethlehem khua mi Ibzan in Israel chung ah vai a hawm a. Aman chapa 30 a nei a, ama chanu 30te chu ama insung mi hilo, khawchuam mite zi dingin a pia'n. A chapate zi dingin pawlamte nungâk 30 a puilût a, aman Israelte chung ah kum 70 vai a hawm hi. Ziaphatchun Ibzan a thi ta'n, Bethlehem khua'n a vui tau hi. I vak sim ahileh Ibzan teptena hileh kilawm thiam. A nuai ah chu Elon a um a, a ban ah chun Abdon a um a, ti gual deu chun teptena lekhabu hileh kilawm in a kizik a. Zia hun lai in amau hi bang ziak a kizik a hem i ti leh thil dang ziak ahi pua, vaihawmtu, Israelte nam chung ah lak ah vaihawmtu a la hi ziak uh ahi ti i he. Tu kochuamte hun ah hin vaihawmtu ti kha a um ta pua. Piangthakte haw hi, i leng ua piangthak chate haw zosia hi vaihawmtu ti a het hi tau ahi. A dik a dik lo khen thei tate i hi ziak un leh, ziaziak ah chun Pathian in ei haw leh ei la tepte ahi. Tuni hin nang hinkhua le, nang hinkhua le, kei hinkhua le, van ah chun, van gam ah chun zik ahi. Chairman pa'n a gen sek a, carrom kâp kiti haw le ka la thanuam tho in, ka la kihel sak in, ahinla ka lawiteu mi khat in, zia haw kha va kihel hel pen kha nuam tho le le, min la nung lam ah hung zik zik ahiu, ei ti kipat chun ka ngaitua ah ka haisan ahi, a ti chu. Lei chung ziang ah le zia chu um ahi. Zia bep chu hilo ah, tua chu van Pathian in i nisin hinkhua hi, ei uh hi, i hinkhua hi van gam ah chun zik hi zing zing ahi. Ziate haw chu ei haw het zingna ding ah zik ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu hi zing lai in vangphat um ma ma zing khat chu Khristian piangthak chate vangphatna gûk ma ma zing chu bang ahi em i ti ahileh, piangthak masang kha bangma record zia teptena lekhabu ah chun piangthak chate â dingin a um ta pua. Zia bep chu hilo, tu i simnau chun a genna ah chun, Lalpa mite a kiho un, Lalpa'n tepte in a ngaitha, Lalpa za a min ngaitua zingte chu teptena lekhabu chun a ziklût tai, a ti. Pathian in tepte tâk a sak, kipakman piak thei, zia a thilbawl, zia a ngaituana, zia a gen ah kipat hin ama tepte tâk leh kipakman piak tâk ahi a tite kha zia chun record kibawl ahi. I vangphatna ma mau chu Pathian in tepte tâk a sak lote haw chu zia chun tepte lo, ziklût lo mai ahi. Nang â ding ah a ziklût nopna bu zia hi hitaleh, tepte tâk a sakte haw zosia chu ziklût intin, tepte tâk a sak lote haw chu ziklût lo hi mai ding maw, blank mai ding dan ahi chu. Vangpha hi maw, Pathian ei lungsiatna leh dan, a gitlonateu leh bawsiatnateu chu he zing ta pua'ng ka a ti ziak ah chun ziate chu tepte lo ahi ti kichian ahi chu. I vangphatna ma mau, Khristian piangthak chate vangphatna ahi zia chu. Zia chu hi zing lai ah chun nang bang gual ah tepte, bang gual ah tepte la hi diam, bang gual ah tepte la nuam em, bang gual ah het zing la nuam em ti hi kingaitua kham a ting ahi. Tuni'n ei uh Christian Fellowshipte lak ah chun kei uh inkuan chu ei teptena, mi khenkhatte ei teptena chu an nêk kha leh an nêk chan chuamte a khawk puai. A dik ahi chu ka gen chu ma, Christmas leh leh an nêkna chu a nunung pen hi deu, nêk le nêk hat tho. Ahiloleh tu chung a ding ah kha a vai geite, u Lalte tawh kei uh haw chu ma, a vai geite, bia tepte keu chu a kipâk um lam chu hilo. Zia gual deu ah chu nang kha Pathian in bang gual in a hung tepte diam? Zia chu mihingte vak kihet theina ahi chu la, ka gen nop chu. Zia gual ah chu mihingte kiteptena nei thei hi zia gual chun, zia teptena lekhabu Pathian a zik ding ah chun bang gual in ei tepte di aw ti hi kei leh kei le ka kingaitua sek a, nang leh nang le la kingaitua ding ka doi ahi. Kum 2019 sung ah hin Pathian in bang gual in a hung tepte diam? Ei uh Christian Fellowship memberte haw lak ah hin Bible châng gen thiam a tepte ding ah chun competition na nu lamte a pang ngai pua ahile le, A min in vak gen ta leng Pathian min lopina dingin, Nu Chin a hing. Bible châng gen thiam a kei tep ti ahi chu. Bible châng tampipi by heart thei maw, tampipi gen thei in ka he. Hi chu kei teptena khat ahi chu. A thil umdan chu ka ti, mi kha teptena khat, hetna khat i neinau ahi chu. I secretary pu bang chu mi gai phut phut a hem ahiloleh, bang hem ti khat i teptenau um ding ahi chu. Chairman pau le tho ding, a dang dang le, nang mi la tepte gual kha min nang le hung tepte tho ahi. Ut le chin da le chin chu um chiat ahi. Khanglaite le secretary pu le mi ngaidan la theilo ti tepte le mi um mai thei chu. Aman le ama kha zia gual kha ahi ti a tepte ding um tho ding ahi chu. A dik e, dik ding ahi chu chu. Kuama'n i zâk da ding hilo, thil umdan i het a ding ka gen ahi. Zia gual ah chu mihingte leh mihingte le kitepte i hiu a, zia chu a thupi pen ahi puai. Hilele, i kituak theina ding ah chun a pha pen i doi chiat ui ka he. Zia chu thilpha hi mai ahi. Hilele Pathian in bang gual in a hung la tepte diam? Bang gual in Pathian in kei ei tepte diam? Tukum 2019 sung ah hin Pathian in kei bang gual in ei tepte diam? Nang bang gual in a hung tepte diam? Suapite, ngaitua kham ting ka sa hi, ngaitua le ut um ka sa hi. Bible ah hin a pha lam ah etton tâk, Pathian in a tepte ah a zik tampi tak mai gen ding a um u. Ziate lak ah chun, Abraham bang hi hoi ma ma zing ahi chu maw. A dam lai in Pathian gualpa sak in a um a. Abraham chu Pathian in a teptena chu a dam lai ah Pathian gualpa sak in a um a. A thi nung in a chapa Isak chu Pathian in vangphatna a pia ahi, a kiti top mai ahi. Jakob bung 2 châng 23 kha sim le chun a gen ahi chu. A dam lai in Pathian gualpa sak in a um a, a thi phat in a chapa Isak chu Pathian in vangphatna a pia ti a tepte la hi top ahi chu. A thupi hi maw. A leh ei u chu thi ta le hin u, i chate ei u jal ah Pathian in vangphatna a piak tâk ding, la tuteu Pathian in vangphatna a piak tâk ding, la chateu Pathian in vangphatna a piak tâk ding, nang jal ah la pa'n vangphatna a don theina ding, la nu'n vangphatna a don theina ding khop ah tepte, Pathian in a tepte bangzat i um diam u le? Muan, bang ngaituana la nei, nang zia chu la ngaitua le. Pathian in tunin nang hinkhua la ding hitaleh, nang hinkhua kipat khan la insung mite'n vangphatna Pathian in a don, Pathian in a piak theina ding khop ah tepte a hung nei, teptena a hung piak, a hung nei a um diam? Ngaitua kham ting hilo a maw le. Kum 2019 bei ding ahi ta, a kum khat set bei ding ahi tâk ziak ah chun vak kingaitua veng veng leng ka nuam ahi. David, Pathian in a teptena bang hileh, Pathian in ka lungthim gual pu a ti mihing chu David ahi. Pathian lungthim gual pu David tepte in a um a. Nasepte bung 13na khu i sim ahileh, David tepte a umna khat, a thi nung ah Pathian in teptena a piak khat a um a, thupi ka sa ma ma zing chu vak sim ing ka. Nasepte bung 13na, châng 36na ah hin hitin a kizik a, thupi ka sa ma ma zing a. Pathian in David a teptena chu zia hi ahi. Ahin, Nasepte bung 13, châng 36 ahi ka sim di hi. Pêk 196na nuai kha ahi. Nasepte bung 13, châng 36 ah, ahin, David in Pathian lungtup dan tak ah ama khang sung ah na a sep nung in, thupi e maw, a ipmu ta'n, a pu leh pate kiang ah vui in a um a, a mut mang tai. Pathian in David a teptena chu, David in Pathian lungtup dan tak ah ama khang sung ah na a sep nung in a ti chu, a thupi ka sa e. Pathian in David a teptena hi chu thupi talua ahi. Kum 2019 Pa Nekbawi in Pathian doi gual tak ah a hin nung in, na a sep nung in ti haw bang maw, ei ua le a um ding chu doi um ma ma zing ahi. Ka ngaitua sek a, a châng châng leh Kum 2019 sung ah dakkal khat a thilpha bawl chengcheng i gawmkhawm leh dakkal khat Pathian doidan ah a sep nung in a ti ding hileh i vangpha diam ti bang ka lau châng um ahi chu. La ngaitua pua ve nang un a châng châng leh ken ngaitua ka chu. Ngaitua kham ting ka sa, ngaitua hitiu. Suapite, lungna kiu ah, la min uh ka hung sa sek kau kha, lungnatna ding hilo. I hetthiam sem u, eu le kingaitua ding ka doi zik ka gen ahi. David chu Pathian lungtup dan tak ah ama khang sung ah na a sep nung in, ni khat hilo, kum khat hilo, ama khang sung a ti chu thupi talua ahi. Zia gual ah chun Pathian in David chu a la tepte ahi. A leh, Bible ah hin mi khenkhatte haw chu bangtin tepte in a um ai leh, tepte dan lamdang tak, mak tak, ut um kei lo ah tepte le mi um tho ahi. Khat vak en hitin, Khangthu Chronicle, Second Chronicle ahi. Khangthu nina, Khangthu nina ahin the, Khangthu nina, bung 21-na, châng 20-na chun, zia gual hi tepte hi ding chu ut um bêk lo ahi. Khangthu nina, bung 20-na, bung 21-na, sorry, bung 21-na, châng 20-na chun bangtin a kitepte am i ti le, zia hi hitin a kizik a, Jehoram tepte a um dan ahi, hung sim ing ka. A vaihawm lim ah khan kum 32 mi ahi'n, Israel khuan kum giat sung vai a hawm hi. Ama ngaina khat cha le um lo in a thi tai. David khawpi chun a vui sam un, lengte thân vang a chang zo ta puai. That da um i maw? Zia gual hi tepte hi ding chu ut um lo tak ahi maw? Jehoram ahi zia hi. A vaihawm lim ah khan kum 32 mi ahi, naupang cha hin a lai chu. Phatak chan Pathian doi gual in vaihawm leh, zia gual hi tepte hilo ding ahi chu, zia gual hi zik hilo ding ahi chu. Jerusalem khuan kum giat sung vai a hawm hi, kum giat zen vaihawm ah ama ngaina um lo kiti chu bang gual ahi diam, bang gual um ahi diam? Tuni'n ei u le i khawvel dam lai u leh zia tak Christian Fellowship member i hinau hi kum bang zat zat hem hita, kuama ngainat lo i um kha de aw. Kei le ka lau ahi zia chu maw. Ama ngaina khat cha le um lo in a thi tai ti zing chu. Ama ngaina khat cha le um lo. A zi a chate bêk um lo a de aw ti ding ah um ahi chu maw la ti ve. Ama ngaina khat cha le um lo. Zia bep chu hilo ah, David khawpi chun a vui un lengte thân vang chang zo lo nalai ahi. Zia gual ah chu tepte hi khâk ding chu kuama ka hung phal pua, kuama i ut diu le ka nuam lo ahi. Zia gual ah chun tepte in a la um ahi. Suapite, a leh a dangte la tampi gen ding um. A pha lam ah a tepte etton tâk mi tampi um nalai ahi. I Bible i sim ahileh, pauchapna'n le a châng châng leh i la sâm sek uh chu bang hem i ti leh, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kiti ding chu Pathian a zakcha puai. A leh tuni'n Pathian chu nang Pathian kiti ding a zakcha de. Pathian in Tingneu Pathian a kiti di chu Pathian a zakcha kha diam ti le kingaitua kham ting a. I min chiat uh kha koi hitin uh, Pathian chu kei Pathian kiti ding a zakcha kha diam? Bang ngaitua ti mu. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kiti ding chu ama zakcha lo ahi. Amaute haw chu Bible ah um ahi va chu la, la ti ziang uh e. Nang gual ah, kei gual ah hing um khawvel mi tho ahiu. Chun, Pathian doi gual ah i um uh ahi chun, Pathian in ama pa, ama a chate i hi ding uh chu zakcha lo ahi dan i Bible in kichian tak mai in ei gen kit ahi. Hitin a gen ahi chu. Ziaziakchun a lak ua kipat hung pawt unla, a chuam in um un, Lalpa'n a ti. Thilbuak himhim khoi kiu in, chutichun hun lop ta'ng ka tin, nang uh â dingin pa hing ka tin, nang uh le kei â dingin chanu chapate hi'n lau, Lalpa bangkim hithei chun a ti ahi, a ti chu. Korinth thot nina bung 6-na, châng 17 leh 18 ahi chu ka vak sim chu. Thilbuak khoilo ah, thil phalo khoilo ah, thil sia bawlte, thil phalo bawlte pat ah i hung pawtdaw ahi chun, Pathian chu la Pathian kiti ding chu zakcha lo ding ahi tina ahi chu. Ahinla thil phalote bawl kawm kawm i hiu chun, Pathian chu ka Pathian, kei min ah Pathian hi ding chu zakcha ding ahi tina hi mai chu. Suapite, tukum 2019 sung ah hin Pathian chu nang â ding ah Pathian ahina chu a zakcha diam? Ahiloleh a zakcha lo in a kipâk diam? Isak Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kiti ding a zachat lo gual ah chun, ei u Christian Fellowship memberte i mimal mal min ua Pathian a kiti ding chu a zachat lo ding chu doi um ahi. Zia chu i Christian nau ah chu la, zia chu Christian piangthak cha i hina chu la. Kingaitua hitiu. Tukum 2019 bei ding ahi ta. Pathian, nang Pathian kiti ding a zakcha kha diam? Mihingte leh Pathian in bang gual ah a hung het zing ding, bang gual ah a hung tepte ding la nuam em? I leng u chu a pha lam ah ti chiat ding chu i answer ahi chu. Hilele, zia a pha lam ah tepte ding la nop ahileh nang ah a pha lam la bawl ngai ahi tina ahi chu. I bawl tam lam chan kha tepte kihi ahi chu. I gen gual ah chu, dan ah ka gen gual ah kha, nitâk ni an nêkkhawmna i nei u a vai gei kha keu tawh u lalte haw keu chu a hung tung kha, lei tepte nau kha vai geite ka bawl lam lam u chu tepte ka hiu tina ahi mai chu. Zia gual ah chu a pha lam i bawl ua chun a pha lam ah tepte, min lei tepte ding, Pathian in lei tepte ding ahi tina ahi pai ding ahi chu. Bang gual in tepte hi la nuam em? Pathian leh mihingte'n bang gual in hung he zing leu, hung tepte leu la nuam em? Tukum 2019 sung ah hin min bang gual in hung tepte diam? A dam theilo nu, a dam thei nu, biakin kai tam nu, tai kai tam pa, biakin a vuang hat, vuang lo deute ti haw maw, i kiteptenau um sek hilo. Biakin khat ah chun, biakin khat le ti se sa dan ke, Bulen a ka um lai un, biakin a vuang hat tawh hi prize piak dingin ka hung bawl tau a. Eutychus Prize ka ti ua. A ziak chu Paul in Pathian thu zan khawvâk zen a gen lai a kha, insawng chung lam pat kha Eutychus kitipa kha vuang thasuk kha ahi ziak khan, biakin ah vuang vuangte kha Eutychus Prize piak ding ka ti ua, ka bawl u leh ka nu'n prize a hung mu kha. Nop chu nop bêk set lo hi. Hilele ka nu hi ven ka ti. Maw, gim le hi ding, chawl le hi ding ahi, a la vuang mun deu chu hi ding ahi. Judgete khan ama kha first prize a pia ua. A teptenau chu biakin sung ah i mut hat chu hi mai a chu la, i bawl tam lam lam kitepte ti chu kichetna ding ka gen thu ahi chu. Ka nu ka selpho nailo maw, a thil um dan, i kitepte danteu ka vak genna hi. Bang gual in kum 2019 sung ah hin mite leh Pathian in a hung tepte diam uh? Bang gual in tepte hile chin la nuam em? Pathian in bang gual ah hung tepte in, teptena lekhabu ah chun zik leh la nuam em? Ahiloleh bangzat a zik lut diam? Teptena lekhabu ah chun Pathian in kum 2019 sung ah chun bangzat a hung zik lut diam? Maw, zia bang hi taleh a bul a pat kizik to, January ni 1 haw bang kha chu hoi mai thei maw, full chet chet mai thei, kizik chet chet mai thei. A kâl lak a la June tha vel a kha la hung bang huai huai mai thei. Maw, December, Christmas sung kha chu hung full kit mai thei. Tun ta haw la le, neukhat hung bang kit deu hiu mai thei. Ahin ei ua chu bang gual ahi diam, bang gual gual ahi diam? Pathian in bang gual in tepte tâk, teptena lekhabu ah chun a hung zik diam? Ka hi chiat kingaitua hitin. Châng 17na chun, Sepai honte Lalpa chun amau chu kei â hi'ntiu in, thil ka hun bawl ni phat leh, amau chu ka gochan bikte hi'ntiu in, min a na a sep piak a chapa a duat gual un, amau chu hawi ding ka hi, a ti. Pathian doithaw, Pathian gochan bikte, cha duatte gual ah tepte in la um na diam? Pathian in cha duatte gual ah a duat tâk in la um na em, ka um na em ti hi i kingaitua dingin doi um ka sa hi. Cha i duat ma ma ziangte haw chun bangzat vei thuamat lo tak u leh i duat dan kha hung dau deu e leh, hung dau deu ka ti chu le thiam a, i duat dan kha hung tawm deu e leh. I duat luat luat ah chun phaleu, i doi luat luat ah chun hung kizep ta sek a chu. Maw, nang Pathian in gochan bik, cha duat, maw, a hung doi chuam ah a hung bawlte gual in la um na em, ka um na em? Kingaitua hi ti. I chate haw a châng châng leh duat tâk talo i sak bang le mi um thei dan ahi chu, pate haw pute haw'n a gen leh maw, duat thei le ei puai, kei ua pa khu duat thei le ei puai a tiu hi mi pate mi nute pau kam ka het um sek a chu. A leh, nang chu Pathian âng ah chun Pathian in, zia pa hi duat tâk le ei puai, zia nu hi duat thei le ei puai, ei ti di khawp un i um kha diam u? Ti chu vak kingaitua ngai ahi chu tak chu leh maw, kingaitua hitiu suapite, kingaitua veng veng hitiu. Tukum 2029 in Pathian in bang gual in a hung tepte in, bang gual tiang in a hung duat in, duat thei in la um na em? Gochan bikte gual ah la um thei na em? Pathian cha a duatte haw hi theina ding ah poimaw chu bang ahi de i ti ahileh, Bible simte haw, Pathian thugente haw ngai a, zia chu eima hinkhua mat guat ding ahi. Ngai ziang ding, eima hinkhua apply bawl lo ah mite kawkna hilna i mat ahi chun, Pathian in tepte tâksa pua'n tin, Pathian in ei duat thei diak lo ding ahi. Mite mitdo, mite Pathian mit naucha sukha hi ding hi zingkâl i gen gual in maw. Tu zingkâl devotional message a khat en leu chun a kichian ahi chu. Bible le sim, pauchap le pauchap, Pathian thu le ngaitha, amau hinkhua apply bawl lo ah mi a kha apply bawlsak guat kiti pen kha diklo ahi, a ti chu. Diklo ahi. Eima kha apply bawl phot hitin, eima khan hinkhua'n pawtdok phot hitin, midang le bukdawsak di kaw, ti chu a poimaw ahi. Chuleh Pathian duat thawte i hi theina ding ah chun, doi chuam gochan bik i hi theina ding ua chun, Pathian thu sim ding, Pathian tawh kihona pauchapna ti haw nei ding. I pauchap a, Pathian in ei dawnhuna aw gi kha, a gi a i het kha, suapite, kipâk um hi bêk set lo ding ahi, dik le dik bêk set lo ding ahi. Sapte'n audible voice a tiu maw. I pauchap a Pathian dawnhuna eima bil a het ding ah ngai pen kha, ngâk pen kha diklo ding ahi. I pauchap a Pathian tawh i kiho a, ei lam in i gen zaw tak leh Pathian gen i het theina ding ua chun zia hi mat ding ahi. Zia hi Bible hi maw, Bible hi i mat ding ahi. Pathian in la kiang ah bang gen ut a hem, ka kiang ah bang gen ut a hem ti la het nuam ahileh zia la sim ding ahi. Mawk ngâk zing, bangma la hung gilo. Maw, mike hon ngai a ngai in hung kigen zing leh a lau di pawl le ki um tho di, hile ngâk zing pawl le ki um sek chun kha diklo ahi. Pathian hopina chu maw, en pauchapna i ti tak leh Pathian tawh holimna ahi. En i ut chan i gen a, Pathian in kei kiang ah bang gen ut a hem, zia ka genteu chu Pathian in bang gual ei dawnhu ut a hem ti i hetna ding ah chun zia sim ding ahi. Eihaw lawi chu i pauchap a, i dam leh Pathian in ka pauchapna ei dawnhu ti kha i gen u a dik puai ka ti puai. Dik le le, Pathian in a doi zawk chu zia kipat hung holimpi ut ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A leh zia chu ahileh tukum 2019 â ding ah a tângpi in zingkâl i thaw un i pauchap ua, an nêk, zingkâl an nêk dingin i pauchap ua, nitâk an nêk dingin i pauchap ua, nitâk i lup dingin i pauchap ua. A tângpi ah chun li vei, a dang gen lo in, a lo theilo thim ah i gel uh ma, li vei i pauchap sek ua. Pathian in a hung hopina het nuam in zia hi bangzat vei i keu sek ua leh? Mi tawh kiholim inla, mi gen ngailo in nang bep pau pau zing tang, a hung kiholimpi pei tak u leh, holim le hi theilo ding ahi chu maw. Kiholim di ti ken ken gen zing di, amau gensak kei lo leng chu kiholim hi theilo ahi chu maw. Kiholim ahina ding ah chu amau gen le ka ngai ding, kei gen le amau a ngai ding, zia chu kiholim ahi chu. Zia ding ah chun Pathian tawh kiholimna ding ah chun Pathian thugen, Pathian in nang kiang a gen nop chu zia hi. Hoi tak hem ti kha buai ngailo. A ban in sim le chin a hun dungzui in Pathian in holimpi ma ma ding. Ei holimpi, ama gen ngai nuam la hi tak tak nak ahileh, hoi tak Bible châng sim le chin ei holimpi ding ahi. Dan ah i sim pa uh, kuama chan a ngaina pua a ti pa la simdaw ah khan le Pathian holimpina chang thei ding la chu a lamdang dan chu. Pathian in ei holimpi nopna ahi ziakin a mawk zik mai um lo ahi. Tukum 2019 ah hin Pathian cha doithawte, gochan bikte i hi theina ding uh, ama tawh kiholimna bangzat vei i nei ta em? Chuleh, Pathian gochan bikte leh a doichuamte i hi theina ding uh chun, ama ei piaksa kipâkna ziak ah ama piak thuk i tite haw kha Pathian kipâkna. Pathian tawh la kiholim zing lai zu, Pathian tawh la kiholim zing lai uh a tak tak ah ei holimpi ahi ti la kihetchian theina ding uh chun, ama hung thilpiakte ama la piak thukna khan a tak ahina a pawt ahi. Christmas i geldaw tak u leh i het ding kha bang a ta kha kidong di ve leh, van a pat Pathian hepina hung tunna ahi tiu kha la maleh, a tak tak hung umna hi tiu kha la maleh, hepina chu nasep pang lo khan hi theilo hi chu. Pathian tawh kiholim lim zing, ei pian a ti leh en pe nuam diak lo hileh chu kiholim sawt thei puai tiu. Ma, ka cha, la lungthim ei pian a ti pe nuam lo. La hinna le kei a hi, thil zosia, la nei la lam zosia le kei a hi. Ziaziak ah chun sawm lak ah chun pakhat kei ei pian a ti le pe nuam lo i hile chu, ngaitua kham ting ki mai chu. Ni khat ah hin dakkâl 24 a um a, ni khat sung ah dakkâl 2 bêk Pathian â ding i piak chu Pathian demand ahi tina hi chu. A sum leh pai thu kha bep kha le hilo a maw. A hun thu ziang haw le, zia kha i sim to ngai a chu. Pathian ei malsawmna hi a mak dan. Pathian piak thuk haksa ka gen sek a, i hetsau le vak ge vel gen kitna lai le hin. Pathian in tampi ei ngêk pua, sawm ah pakhat bep ei ngêk a. 100 i nei a, sawm ah pakhat chêng 10 piak chu haksa kei lo. Pathian ei malsawmna, 100 i nei chu chêng 10 piak chu haksa lo. 1000 i nei a, 100 tiang vak piakdaw chu le haksa nai bêk set lo. Lakh 1 nei ta le hin 10000 vak piak di chu hung haksa thim. Ahi chu mak dan. A mak, a mak ei ve ti hi. A leh zia lakh 1 chu khoi hung kipan? Pathian a kipat hi tho tho. La Pathian in tampi ngêk lo, lakh 1 chu le ngêk lo. Zia lak ah sawm ah pakhat bep chu 10000 chu maw, vak piak di chu haksa ki hung sa thim ing a chu la. Ei pe thei di, bangzat ei pe thei mawng mawng di ei hoi ka ti sek ei chu ken. Maw. Tekhinna'n le ka la gen sek a. Pa khat chun a cha in a tun ding ah chun, in a chia chun, a cha methai ding tampi tak mai a chawk piak a, a chapa chu khut dim khat, ahiloleh nêk thei, methai packet khat a chawk piak a, a chapa a pe ta. Ahileh chapa chun a hong a, a khut dim khat set chu ham hen lang, a pa chu a kipâk bêk ziak chun va pe ta leh, ka chapa le, a bawm set a ka puak piak le le, a doilo khat hile khut dim khat kei pe ziang tin a kitak leh pawt ta phaw di leh. Khuti pua ven ti. Aw, ka chapa, bawm khat ka puakpiak ahi la kipâk a, khut dim khat ei pia ahi, a kit tak leh bawm ni bêk puak in ka ti nuam dingte kihi chu eima mihing lungthim ngaituana le maw le. Zia gual dan ah chun Pathian kha a ngêk pen kha sawm lak ah pakhat cha kha vak pe ta le hin, aman tepte tâk le sa intin, kipâk intin, a goi, a doi chuam, a gochan bikte haw chu kihi ding a chu. Suapite, Pathian in zia haw chun le ei la tep ti a, zia haw chun a cha doi thawte hina le i chang thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, chanchinpha mite kiang ah vak gen nopna lungthim nei, ahiloleh mite kiang ah genna. Kum 2019 hin ei uh Christian Fellowshipte haw hin chate camp haw i la nei u. Ziana ding ah khan lungthim tak tak in bang gual in pan la la em? Nang la lungthim ah la kipiakna leh sum leh pai ah la piaknate haw kha Pathian in tepte tâk sa intin, a gochan bik, ama hi piak be tâk ahi ei tinate kihi ding ahi ka ti chu ken. Christian Fellowshipte'n chate camp i nei u. Hile vaihawm ni tak leh Christian Fellowshipte'n kum 2019 a chate camp a neina ua kipâkman Christian Fellowship memberte â dingin ti a pun a hung lo ding ahi. Hi tak chu le le maw, i mimal mal u, ei u kingaituana, ei u lungthim leh taksa leh thagau i kipiak dan dungzui kha a mal mal ah ei piak ding hi nalai chu. Ka ngaitua a, kum 2019 ah chate camp i matnau Pathian a pat malsawmna, Pathian in tepte tâk a sak a, a la tepte piak dingte lak ah chun member Christian Fellowshipte'n i leng ua i bawl uh hi ziang le le, khenkhat a chu tepte ding um lo le um kha mai thei ve. Khenkhat a chu la tam deu le um ding ahi ve. Ngaitua i tiu, zia chu um thei ahi. Pathian in bang gual in hung tepte leh la nuam em? Kum 2019 â ding ah hin bang gual in Pathian hun i pia vem? Pathian in tepte tâk a sak dingin ni bangzat i mang uh em, kian thak i tiu. Ni 365 lak ah chun tu'hin a ni ding ah chun ni ni bep a um tai. Ni 363 tuni i mat zaw niu ahi tai. Zing leh thai hung bei ding ahi tai. Pathian in tepte tâk a sak ni bangzat a pha diam? Dakkal bangzat a pha diam? Suapite, eima chiat kian i tiu. Zia chu Pathian a lungawi tawkna diam? Zingkal khan le i gen maw, Pathian a lungawi tawkna diam? Nang hun tawk la sa na em? Tukum 2019 la mat dan hi nang hun tawk la sa na em? Pathian a kipâkna diam? Pathian in teptena lekhabu ah chun nang a chu tukum sung a ding diary bu khat sung ah chun Pathian in a dim in a zikna diam? Se thum sua se khat bep kizik kha diam? Se thum sua se ni bep a kizik kha diam? Kipâkman bukim a ti gual khan a kim in a pêk zosia chu zik dim in a umna diam? Ngaitua i ti. Châng 18na, i chângteu ah châng 18na tawpna ah chun, zia tak chuleh midik leh migilo kikhiak dan leh Pathian nasêm leh sêmlote kikhiatna chu muchian ta'n lau, ei ti. Pathian in a ti chu, Pathian nasêm leh sêmlo kikhiakna, midik leh midiklo kikhiakna, zia teptena lekhabu chu et tak leh kimu ta'n a. Kei Pathian jâl in tukum hi hun tam zaw, Pathian ni haw bang hun tam zaw zia tak ahi ding sek ka hi. Hilele Pathian in teptena lekhabu ah chun kei a sâng ah a zik hoi zawk mi um ding, la um ding ka hung kineppi ahi. Ei khêl la um ding ka kinepna ahi. Um le um ngei inla, nang la hina di? Nang la hi di? Kingaitua. Kei chu tukum 2019 ding ah a tângpi hun tam lu ka chu maleh, Pathian ni Sunday school le ka la, nitâk lam le thugen in ka pang deu tângpi sek a. Tak hi ding tam kai chu. Hilele, Pathian in a dang gen dang ka, Pathian ni sung â ding ah i kimatnau ah, teptena lekha a zik chu, kei a sâng ah a zik hoi zaw la um ding hung kineppi ahi. Kei â ding ah pauchapte, ahiloleh Pathian doi gual ah thilpiak pete, Pathian doi gual ah ngaituana neite, Pathian in tepte tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. Midik leh midik lo, Pathian nasêm leh sêm lo hung kichian ding ahi. Zia ni chu nai ahi tai ti i hetmil lo ding ahi. Zia teptena lekhabu ah chun Pathian in bang gual in hung tepte leh la nuam em? Bang gual ah het zing, bang gual ah tepte la nuam em? Pathian in bang gual in hung he zing lang, bang gual in hung tepte leh la nuam em? Zia chu nangma kisiam dan dan kinga hi. Pathian doi gual ah a tam thei pen mang ah, Pathian doi gual ah tepte tâk hi a, a cha doi thawte gual, a gochan bikte gual a ngaiteu i hi ua. Midik leh midik lo, Pathian nasêm leh sêm lo kikhen ni tak leh a dik lam a sêm tam lam ah tepte leh hette i hi theina ding un, a thu tawmchai gen thâkteu chu Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla, Pa'n chan hung gen ing ke, kipak e.